Lapu-ansi itum ke Karbi Anglong ke jutkok pu. Ning chethedam athai avepin. Komat aphansi non ning chethedam athai dun lang. Ning chethedam athai avepin pensi itum ke Karbi Anglong ke jutkok pu. Methang Karbi Anglong arlo set anta bang keche kebe aso itum aphan nanglang phlot. Non itum akorte asong japo aphan chetheklong. Bang mepak pensi kevat. Lasi lason henlo ma. Ning dukdam meme. Lasi non la itum Karbi Anglong akethe keding atum chetherak ta un-e, chijinso ta un-e, ahokpet alam abang ke. Non lapu lapensi ili Karbi Anglong methang havar, methang alongri lapu lapen pensi virchokpo. Virchokpo pu ani kipudai ma abang ke lalo. Non methang alongri along nangdodun chot atumsi, kengsang aso atumsi ili methang Karbi akhei asong japo aphan nopak pen akhei vatpi. Non la theklonglo bo la ilitum along rat kemesenji asai keklemji atum aphan an nanglang phlot pen nopak pen nangchorpi ak ak, nangchorpi lutlut. Tangte ante non laso keche aso, laso amumjang chai aphan ante itum langding helang po he. Kaita arleng kethe atumlo lalo pangsamri, pangsamri titi, kopi apotsi pangsamri titi lo. Lapu-an henlo ma itum a Karbi Anglong kachesong ke la tangka asap sap sup sup po pangsamri, pangsamri, lahelo ma itum Karbi Anglong kachesong ke. Non ason khei kesung alongle jongsi itum pangtangdunde, chesongdunde lapen ke itum asong japo aphan keklem asonthotsi alangphan ta klemkle pulo tangte kopulo mati. Lake non ephong ta ako langthuding pulo tangte mo lake ako anut kaprek tame mathathupo, e latum ke nanglangdingli. Aphrang ta lason pangsamri, pangsamri. Lahenlo si non aphrang ke ako anso sisi ako nangklemthulang, non son le ako soluk sudak ahut le jongsi ako itum pangsamri pulo tangte anso sisi bang nangklemthulang, nanglangrop lang. Matha chekirla melo, matha chekirla melo.